Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, yan mnga puih bhang êăt, leh anăn lŏ truh yan mnga. Jih klei čŏng mâo leh mơ̆ng yan adiê hrih mjing, ƀiădah ba myơr leh kơ jih jang mnuih dŭm klei mơak siam. Êdei dŭm hruê adiê mđiă hlơr ktang, sui hruê dŭm mlan adiê hjan rông đruê̆. Êdei dŭm hruê angĭn êbu ngă amâo mâo hmao thâo. Dŭm hruê ăt kma kđeh suôr klang. Yan mnga mđao lŏ plăk wĭt. Yan mnga kngŭ mdih leh dŭm djuê hlô mnơ̆ng rơ̆k kdơ̆k mbĭt hŏng klei hdĭp ktang kjăp. Pioh kơ jih jang ba dŭm klei êbat siam mơak kơ knhuah hdĭp. Pătdah snăn mơh, yan mnga siam êdimi mơ̆ng pă yan hlăm thŭn, bi kƀĭn êa siam mnâo mmih, leh anăn bi mguôp hŏng klei mơak ƀâo mngưi. Mâo mnâo ƀâo mngưi knŏng mâo hlăm yan mnga hyŭt. Mguôp hŏng Tết Việt anăn lĕ mnâo yan mnga, mnâo mơ̆ng lăn hŏng adiê, djăp mta mnơ̆ng mâo mngăt êwa mơ̆ng djuê ana. Leh anăn msĕ boh blŭ mñê lač kơ dŭm kdrăp kru tŭ yuôm mơ̆ng mdê krĭng lăn. Cái hương này nó không còn là theo nghĩa đen một cái chất tinh dầu từ ở hoa lá mà ra nữa. Cái hương của hoa, hương sắc. Mnâo anei amâo djŏ lač kpă. Sa êa prăi mơ̆ng mnga hla djiêt mâo. Mnâo mơ̆ng mnga, mnâo êa siam, jing dua mta yuôm mơ̆ng kyâo rơ̆k. Mnâo yan mnga, êdah hĭn bi tlâo yan mkăn amâo mâo rup siam. Knŏng yan Tết hyŭt mâo. Dŏ anei, amâo djŏ knŏng yan adiê hrih mjing kơ anak mnuih lŏ mâo klei đru mguôp mơ̆ng ai tiê mnuih. Mà có một phần đóng góp của tâm lý con người nữa. Chúng tôi bắt đầu hành trình đến với Hương Xuân từ một nơi có độ cao hơn 1500 mét. Hmei phŭn klei đĭ hiu hŏng mnâo yan mnga, ti anôk mâo boh dlông êbeh 1500 met mkao êa ksĭ. Ƀuôn prŏng êngăp hlăm dhul krah đang hngô hŏng dŭm êbâo djuê mnga, anăn lĕ Đà Lạt. Ƀuôn prŏng ti krĭng čư̆ Lâm Viên anei grăp thŭn êđăp, ƀiădah truh yan mnga mâo dŭm klei êđăp ênang msĕ si lăn hŏng adiê lŏ bi mbŏ jing ti anei. Êđăp jăk tơl hiu djăp anôk ti krĭng čư̆ êlưih drei tŭ drông mnâo mnga rơ̆k hlăm yan mnga. Đón nhận hương của hoa cỏ mùa xuân. Cái khí tiết. Yan adiê mơ̆ng yan mnga leh anăn dhul mra mâo mnâo hmư̆ hlăm anôk ala angĭn êđăp. Ti anei kơ ƀâo mngưi hlăm kbŭm mnga mra ƀuh mnâo mnga kuñ, sa djuê mnga hơăi ƀiădah mâo mnâo lu mnuih khăp mni. Kyua anăn arăng hơiêng mnâo mkah hŏng êa siam. Mơ̆ng klei lač anăn, pioh pia klă hĭn jih boh mngač ngă yua kơ anak mnuih, phung khua mduôn mtă kơ drei, jăk kyâo hĭn jăk êa sưn, jhat mnuih siam klei mĭn jăk hĭn mnuih siam. Xấu người đẹp nết còn hơn đẹp người. Mnâo yan mnga jĕ đuôm ti krĭng čư̆ Lang Biang anei anăn lĕ mnâo mnga hŏng. Là hương của hoa hồng. Lu anôk pla mnga hŏng, ƀiădah grăp pô hơiêng mpŭ kơ mnga hŏng Đà Lạt. Pătdah Đà Lạt pla mnga hŏng lu hĭn êa, pătdah mnga hŏng Đà Lạt siam hĭn êa. Leh anăn čuang jơ̆ng ti djăp anôk war mnga hŏng ti Đà Lạt msĕ si hriê hŏng mnâo djuê mnga klei khăp. Khădah ară anei mâo lu djuê mjeh mnga mrâo mâo pla. Ƀiădah lu gơ̆ êsei adôk krơ̆ng knhuah pla mnga hŏng đưm msĕ si djă pioh kdrăp kru krĭng êbâo mnga, čiăng kơ anôk hdĭp mda anei amâo luč mnâo mnga ƀâo mngưi mnga hŏng. Mdê mnuih, mdê sang pla mdê djuê mnga, bi kâo dê pla mnga hŏng. Hŏng mâo gưl ênưih mơh, ƀiădah mnga hŏng ka tuôm ba huê. Čăm msĕ hŏng lu mnuih hlăm lăng mnga Vạn Thanh, amiêt Đại sa knhuah hdĭp pô kơ phŭn mnga hŏng. Djŏ gưl ksiêm duah leh anăn ngă yua mnêč mkrôk mnga, čiăng kơ mâo lu djuê mnga hŏng mrâo. Lúc thì đầu tư nhà kính hiện đại. Djŏ gưl bi liê prăk mkra sang boh mngač mrâo. Mnuih lăng mnga kreh kreng gĭr kơ bruă nanao ngă yua klei tŭ jăk kơ Yang Adiê, anôk lăn mơ̆ng krĭng Kiêu Lâm Viên, bi mâo yan mnga hŏng siam, ƀâo mngưi dimi. Klei bi hmăng pla mnga hŏng čhĭ kơ ala čar êngao nanao bluh leh anăn mâo lu mnuih đăo knang klei anei amra dưi ngă. Kyuadah mnga hŏng Đà Lạt, ñu kma hlăm ai tiê mnuih mơ̆ng klei siam jĕ giăm mnâo ƀâo mngưi jĕ đuôm êa kơhŏ pô war mkra mjing mbĭt hŏng klei êđăp ênang mơ̆ng lăn hŏng adiê. Sa thŭn Đà Lạt leh anăn dŭm krĭng rĭng jĕ ba kơ êngao giăm tlâo êklai dhan mnga. Sa kdrêč amâo djŏ điêt hlăm ênoh anăn mâo mnga hŏng. Ƀâo mngưi mơ̆ng mnga hŏng Đà Lạt ñu kma hlăm dŭm mnuih sĭt truh yan mnga ti ƀuôn prŏng êbâo mnga. Bi hŏng hlei pô ka tuôm mâo gưl hriê hŏng Đà Lạt, ƀiădah ăt djă ba wĭt kơ sang dŭm dhan mnga hŏng čŭt hlăm atŏ hruê tit, ăt bi mĭn ƀuh msĕ anôk war mnga hŏng adôk êngăp thul Đà Lạt, asăp thul mnâo ƀâo mngưi. Và Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành. Đà Lạt bi hgŭm mơ̆ng lăn êđăp, klei pia anei lač lu mta klei boh, khă đŭt ƀiădah gơ̆ yăl klei mâo, lăn hŏng adiê hrih mjing kơ mnuih Đà Lạt. Kâo lač êlưih snei, mâo mnuih mơ̆ng kbưi hriê, digơ̆ lač Đà Lạt dlăng kơ kyâo rơ̆k ăt siam mơh, dlăng ƀur mnga djiêu êlan ăt siam, yan adiê hrih mjing anăn lĕ klei tŭ dưn. Nhìn cái hoa dài ở ven đường nó cũng đẹp, thiên nhiên ban tặng. Và đó là lợi thế cạnh tranh. Mơ̆ng Đà Lạt, hlăm klei đĭ hiu duah mơ̆ng yan mnga dŭm krĭng lăn, hmei truh ti sang êdeh treng đưm, siam êdimi Đông Dương. Bi sa blư̆ djă ba hlue lăn msei mâo ƀrĭk đưm mkŏ Đà Lạt tháp Chàm. Êlan msei msĕ si kru mdiăng ktrŏ dŭm klei đưm hđăp, ƀiădah mtah siam sĭt atăt ba tue tu drông yan mnga hlue knhuah hdĭp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djiêu êlan êdeh treng. Sa mnâo hlăm angĭn pioh kơ grăp pô čiăng mjưh hĕ, pioh tu drông leh anăn êlưih mnuih thâo anei lĕ ti bĕ anôk. Hŏng boh dlông 1600 met, êdah hgăm hlăm thul, anăn lĕ Cầu Đất, anôk phŭn mơ̆ng dhar bruă čê ti krĭng čư̆ Lăng Biăng. Čư̆ čê anei drông čư̆ čê dih, pioh grăp hruê tue lŏ tui duah, luă asei krah pruê̆ čê, thut mnâo êđăp mơ̆ng čê mtah knŏng mâo ti krĭng čư̆ leh anăn lŏ mâo mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng hla čê, bi dŭm mnuih hlăk hruê pĕ. Anôk ala êđăp ênang truh tơl, amâo mâo mnơ̆ng bi mbrai đuĕ mnâo ƀâo mngưi hla čê mtah, knŏng sa pŏk hla čê hyuôt, djăp leh mnâo ƀâo mngưi êđăp đŭng hlue angĭn. Hŏng krĭng ƀuôn sang Cầu Đất anei mâo sa klei hing, grăp thŭn jĕ asăp thul leh anăn sĭt truh yan êăt, kyâo mtâo msĕ si pĭt êăt. Sĭt pĭt êăt, gơ̆ mra bi kƀĭn jih jang mnâo ƀâo mngưi, dŭm klei tŭ jăk êdi mơ̆ng lăn hŏng adiê pioh krơ̆ng hlăm yan êăt. Leh anăn truh yan mnga kyâo mtâo lŏ bluh knăt čăt hla, dŭm klei tŭ jăk anăn kbiă mnâo ƀâo mngưi, pô ni gơ̆ dŭm krĭng čê. Ti krĭng pla čê mâo mnga ču blang mbĭt hŏng mnâo čê bi čhŭ luă mbĭt, mkŏ mjing hĕ mnâo jăk êdimima. Anôk grăp thŭn êngăp thul anei hyuôt mâo mnâo ƀâo mngưi anei. Thŭn 1899, mnuih Prăng duah ƀuh Cầu Đất, krĭng lăn jing mnơ̆ng, yan adiê êđăp, grăp thŭn êngăp thul, djŏ guôp kơ ana čê đĭ lar. Sa puih ksiêm dlăng mnơ̆ng pla mâo mkŏ mjing pioh ba rah dŭm djuê mjeh čê leh anăn mnga mâo phŭn mơ̆ng châu Âu, ngă phŭn kơ bruă lŏ hma mnêč mrâo êdei anăp. Thŭn 1927, sang bruă čê Cầu Đất mâo mkŏ mjing. Dŭm ana čê tal êlâo mâo rah asăr leh anăn čăt đĭ ti krĭng grăp thŭn êăt. Êgao dŭm thŭn mlan Cầu Đất ară anei adôk êngăp thul aguah tlam, kuăl mă dŭm čư̆ čê giăm krah ênuk gưl thŭn. đi ngang qua vùng Cầu Đất, Hương Trà. Găn ti krĭng Cầu Đất mâo nao mčeh đung hiu, drei mđing snik snăn kơh thâo hĕ mnâo anăn ktĭ sa mnga amâodah kui ti than čê pia thut mnâo čê. Cái cành của cây trà. Mnâo thuli pih ƀiădah adiê adôk hŭl đuĕ, arăng juăt leh anăn iêu mnâo boh tâo ti krĭng lăn anei. Gơ̆ mâo thul lŏ mâo mnâo boh tâo. Kyuanăn ana čê ti krĭng dua mnâo anei gơ̆ mdê hĭn leh anăn dŭm ana čê ti dŭm krĭng mkăn. Nó đặc biệt hơn là những cây trà ở những xứ khác. Cầu Đất mâo mnuih Prăng ruah ba pla čê kyua djŏ gôp kơ yan adiê. Hŏng boh dlông êbeh 1550 met, hruê mđiă măn dưn, mmăt thuli ngăp ti dŭm čư̆ čê grăp thŭn, amâo mâo guôn krih êa. Dŭm hla čê ti anei nanao jĕ đuôm êa thul msĕ si phŭn bi mdŭm pioh dŭm mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng čê, klă djŏ klei jăk siam. Êbeh 25 thŭn, đuĕ hiu djăp krĭng čê Việt Nam leh anăn dŭm ala čar pla čê ô long, miêt hô tât wa, dleh suăi ksiêm duah, ba pla leh anăn ngă ruê̆ mnêč pla, kram jing djuê čê ô long jăk, hing ang dlông rŏng lăn. Mơ̆ng Cầu Đất Đà Lạt, truh ti Lâm Hà leh anăn ktuê hlue Di Linh Bảo Lộc. Dŭm čư̆ čê ô long pla hlue hdrăm mnêč hữu cơ, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mâo mnuih ƀuôn sang bi mlar anôk pla čê ô long prŏng êdimi klŏ mla. Mkŏ mjing klei dŏ ƀơ̆ng hơĭt kjăp, sui thŭn, brei kơ mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê ti krĭng lăn mrâo. Ară anei hlăm čư̆ čê Cầu Đất, tač bhiâo, amiêt lŏ yăl dơ̆ng, klei dliê kơ sa krĭng lăn êngăp thul, sa hlăm dŭm mta mkŏ mjing mnâo čê ô long hing êdi. Ana čê hrip ƀơ̆ng mnâo thul mơ̆ng krĭng lăn snăn hla ñu kpal. Knăt čê pioh hrui pĕ găn gao dua mlan krah snăn gơ̆ mâo djăp mnâo thul kma hlăm hla čê đĭ lar êmưt. Dŭm mta klei tŭ jăk mâo mkra mjing mra mâo sa kčok čê ô long jăk mnâo ƀâo mngưi. Krĭng Čư̆ Lăng Biăng ară anei krĭng pla čê prŏng êdimi Việt Nam hŏng êbeh 12.000 hêktar. Hlăm anăn lu kơ pla čê ô long doh jăk, krĭng pla mjing prŏng hơĭt kjăp hlue hdrăm mnêč hữu cơ, hlăp đru kơ amiêt neh, mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê mkŏ mjing sang măi, mkra prŏng anôk, mkra lu mta mnơ̆ng ô long jăk ba čhĭ kơ anôk plei mnia hlăm ala čar leh anăn ala čar tač êngao. Mơ̆ng anei, klei hing čê Việt ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu mnuih thâo mơ̆ng dŭm mta čê ô long, jĕ kma mnâo hlăm lăn hŏng adiê, kdrăp kru dhar kreh knhuah đưm. Tal sa, knăt mda čê jing kdrăp jăk êdimi mơ̆ng Việt Nam drei, pĕ ba mgơ̆ng kơ mtao snăn pĕ sa knăt, sa hla, msĕ si sa kƀôč čĭm gơ̆ mdê snăk. Hlăm klei mkra mjing găn gao lu kdrêč, msĕ si ƀhu mđiă mâo ƀiă, ƀhu hlăm êyui mâo 8 truh 12 mmông, leh anăn mñao hŏng kngan, pioh đăm mčah dŭm asăr mnâo jăk, snăn mñao măn dưn leh anăn djĕ dhĕ, bi mâo pui mjing čê, gơ̆ kbiă mnâo, bi êa pioh mjing mnâo mơ̆ng čê, pioh mâo hĕ sa mnâo ƀâo mngưi jăk, mnuih ngă bruă luh êa kơhŏ suăi, čiăng kơ mnuih mkra mjing kreh kriăng pioh mjing knăt čê anei. Thì đó là phải đòi hỏi những người công nhân có một cái tâm để tạo ra cái búp trà này. Giăm krah ênuk gưl thŭn êgao, ana čê ti krĭng Cầu Đất nanao jing jai, bi êdah kơ klei đĭ lar ktang kjăp krĭng lăn hlơr êđăp ƀiă êdimi ti Việt Nam. Giăm krah ênuk gưl thŭn, dŭm gưl ênuk ƀă kkiêng leh anăn rŭ prŏng ti Cầu Đất ăt liêr kjăp hlue mbĭt msĕ si rah kđeh hŏng bruă čê đưm. Čê ô long ară anei jing leh djuê mnơ̆ng pla phŭn ba wĭt ênoh đĭ kơ bruă dŭm mkra čar Lâm Đồng. Mnâo yan mnga jăk ti krĭng lăn dŭm čư̆ čê nanao krơ̆ng kjăp hlăm kdrăp kru dhar kreh Việt, jĕ đuôm hlăm knhuah mĭn leh anăn bi êdah hlăm kčok êa čê thŭn mrâo. Người dân ở đây, từ nhỏ cho đến lớn, Mnuih ƀuôn sang ti anei mơ̆ng điêt truh kơ prŏng, găn gao dŭm gưl arăng khăp snăk mnăm êa čê, leh anăn Grăp aguah ưm dhul kngŭ mdih, drei phŭn hŏng sa kčok êa čê hlơr, ba kơ arăng ƀuh klei suaih pral, pioh ngă bruă sa hruê mrâo, leh anăn truh mmăt wĭt, sĭt adiê truh êăt, arăng tuč ruê̆ sa hruê hŏng sa kčok êa čê. Leh anăn hŏng hlei pô hdĭp ti Đà Lạt, amâodah Cầu Đất, arăng nanao hdơr kơ sa mnâo, anăn lĕ mnâo yan mnga hlăm ai tiê drei bi hdơr sĭt đuĕ hiu kbưi. Sa klei lač mnuih đưm, ya ƀan tăm ƀôi chữ, bình minh nhất tràng trà. Adiê mmăt mnăm tlâo kčok kpiê, aguah ưm mnăm sa kčok êa čê. Thất nhật kjuh hruê giảm nhiệt độ, krơ̆ng hĕ sa knhuah msĕ anăn. Giảm nhiệt độ, giữ được cái lệ như vậy thì thầy thuốc không có đến nhà mình. Snăn ênai êa drao amâo mâo weh sang pô, lương y bất lao ra. Sáng tôi cũng phải uống ly nước trà. Kyua klei thơ đưm anei, aguah kâo mnăm sa kčok êa čê. Hjing êa hlơr hlăm kčok, drei ƀuh mâo asăp. Djă ti kngan, đăm hlŏng mnăm ôh, tơ hlŏng mnăm knŏng mâo mnâo ka ƀâo mngưi ôh, bi năng ai. Đa lu blư̆ djă ti kngan lŏ dŭm ti gŭ, anăn lĕ arăng gơ̆ čiăng kơ mnâo ƀâo mngưi. Cầm lên rồi lại để xuống là người ta thưởng thức cái hương. Đuĕ krĭng Čư̆ Lâm Viên, hlue pha krĭng dăp čuah kô̆, hlăk ksĭ adiê truh yan mnga, ăt êa ksĭ kơ pô yă, msĕ klei yăl dliê djŏ tuôm kơ êa ksĭ lăm, ăt mơ̆ng angĭn êa ksĭ kơ pô amâo mâo mjưh. Jai kyăm snăn yơh, ƀiădah dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng êa ksĭ Nha Trang truh thŭn mrâo, mơ̆ng yan êăt hriê kơ yan mnga, lŏ ktŭng jơ̆ng tue hiu čhưn. Angĭn mđao yan mnga msĕ si êwa mơ̆ng êa ksĭ, mnâo yan mnga mơ̆ng ksĭ mâo snăn, mđao leh anăn msĭn. Pioh dŭm čô mnuih hiu čhưn mơ̆ng krĭng lăn êăt, jing sa hruê djiêu êa ksĭ, pioh mgoh asei mlei hlăm anôk êa ksĭ yan mnga. Dŭm hruê msĕ anei leh anăn drei dôk ti anei hrip sa êwa ktang. Kâo mâo thâo mnâo msĭn mơ̆ng ƀuôn prŏng êa ksĭ Nha Trang, leh anăn amâo mâo ôh ƀuôn prŏng mkăn dưi msĕ. Êlâo Tết Nguyên đán dŭm lang ksĭ dhŭng kwar krah, mplăk wĭt hŏng knhuah hdĭp jêč ruăt, ƀiădah mklăk wĭt dŭm hruê mlan mran dôk jưh ti hang kyua angĭn êbŭ ngă. Anei yơh gưl lu lang ksĭ lŏ mdhĭ mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng măm ñu, bi mnuih ñu êa ksĭ hnêč mjing kơ hruê ƀơ̆ng Tết. Tlâo kan sa hra bi lŭk mbĭt, knŏng êlưih snăn ƀiădah klei thâo ksiêm ƀuh mơ̆ng dŭm êbâo thŭn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang êa ksĭ thâo mkra mjing dŭm êa msĭn jăk hing ang. Êa msĭn msĕ si klei mčhar mơ̆ng ksĭ leh anăn ti tluôn êa anăn klei siam anăn lĕ mnâo jăk mơ̆ng êa ksĭ. Čiăng msĕ hŏng êa ksĭ, djăp mta kan hdăng êlưih snăk bi mdih ƀăng dŭng jih jang mnuih. Sa klei đuĕ hiu čhưn dlăng klei hdĭp ti krĭng ksĭ, leh anăn klei hiu pioh bi mdih djăp mta klei ƀuh kơ hlei pô hriê ti êa ksĭ. Klei hiu čhưn yan mnga amra kƀah hĕ tơ knŏng dlăng êa ksĭ bi amâo mâo ƀơ̆ng mnơ̆ng hlăm êa. Ka mâo mnuih mkă klă nik mnơ̆ng ƀơ̆ng hlăm êa ksĭ đru mguôp dŭm mâo hlăm ênoh ba wĭt kơ bruă čhưn dhing ksĭ grăp thŭn ti dŭm čar dhŭng kwar krah. Knŏng thâo mă tơ amâo mâo mnâo êa ksĭ kăn yap lei hiu čhưn dhing êa ksĭ. Ti Nha Trang hing ang mâo dŭm mta mnơ̆ng hlăm êa ksĭ mtah jăk leh anăn mâo dŭm bah hang ksĭ prŏng. Kyua anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng hlăm anei mâo mă ba dŭm bah hang ksĭ ba mtruh ti hang nao grăp hruê. Kyua êa tak mâo mnâo mdê, pơdah jing sa knhuah mdê ti anei, snăn kâo ƀuh klei jăk hlăm ai tiê sĭt hriê ti anei. Tháp ƀa Pô Naga mâo rŭ mkra mni anei 32 ênuk gơ̆l thŭn. Mguôp hŏng dŭm klei yăl dliê kơ amĭ krĭng lăn Trầm Hương Khánh Hòa. Sang Tháp Myang dôk ti kngư čư̆ tĭng hnar dŭr êa krông Gai, nanao hŏng klei knip hgăm, leh anăn iêu ba lu mnuih hriê. Kyua klei hlăm hâo hưn dhar kreh klei yang adiê hlăm dŭm tal ƀrĭk jĕ đuôm kru thŭn mlan êgao. Anei lĕ wăl đên thăp Čămpa mâo hbuê đưm jing jai leh anăn mâo kkuh mpŭ sui dimi jêñ êdi, phŭn mơ̆ng akŏ ênuk gưl thŭn tal 8 truh ară anei. Mơ̆ng sui thăp ƀa pô nơga nanao ƀŭk ƀŭk tue mơ̆ng djăp krĭng lăn hlăm ala čar. Ƀa pô nơga anăn lĕ Thiên Y Thanh Mẫu hrih mjing hlăm trầm hương jưh ti dlông thap myang mkŏm jing klei yăl dliê boh hŏng klei čiăng mđing hmư̆ amâodah mguôp hŏng kdrăp mnơ̆ng myang sa djuê ana êa drao đru mnuih. Djăp ba klei myang adiê hlue mbĭt hŏng klei hlăm kdrăp kru dhar kreh mơ̆ng djuê ana Việt Nam. Khánh Hòa hing ang krĭng trầm hương, leh anăn mniê yang pô nơga lŏ mâo iêu mniê yang trầm hương. Krĭng lăn Khánh Hòa hing ang hŏng trầm hương mơ̆ng đưm hlŏng truh kơ hruê anei. Ƀa mâo dlăng anăn lĕ amĭ krĭng mơ̆ng anôk trầm. Snăn amĭ mâo sa mta bruă prŏng hŏng mnuih ƀuôn sang. Pô anei kơ dŭm mta bruă mă đưm leh anăn mtô anak mnuih bruă tui duah trầm, mă yua trầm leh anăn jih jang dŭm mta djŏ tuôm kơ bruă trầm. Lăn Khánh Hòa mâo dua kdrêč tlâo anôk lăn dliê leh anăn čư̆. Hlăm dliê kmrơ̆ng prŏng Khánh Hòa mâo lu trầm. Trong những cái rừng già của Khánh Hòa thì có rất là nhiều trầm. Khánh Hòa mâo krĭng yan adiê mdê ñu êđăp grăp thŭn. Ti anôk bi kkuh mơ̆ng dua êlan êa hđoh hlơr leh anăn êa êăt mơ̆ng ksĭ, êwa mơ̆ng ksĭ, jing ba thŭt hlăm dŭm kdrăn dliê ti krĭng čư̆ pui đưm êlâo. Mni anei ƀĕ dŭm êtuh êklăk thŭn êlâo adih, kơ djuê trầm mâo mnâo ƀâo mngưi jăk êdimi dlông rŏng lăn. Tuôm mâo sui duah suăng mơ̆ng dŭm mnuih blei mnia ti êlan nal siam Đông Tây. Ti Khánh Hòa mơ̆ng đưm đă lă êlâo, phung mniê blei dlông rŏng lăn hŏng kdrêč êlan ƀâo mngưi, arăng thâo kơ trầm hương ti krĭng Khánh Hòa anei ƀâo mngưi êdimi leh anăn arăng mni ƀuăn mnâo ƀâo mngưi phŭn mơ̆ng krĭng lăn anei. Mơ̆ng anăn Khánh Hòa mâo hing krĭng trầm hương. Drei kdrưh ang anei lĕ anôk mâo lu trầm êdimi leh anăn trầm hương jăk êdimi mah. Hlăm klei hđoh găn mơ̆ng hbuê đưm hâo hưn dhar kreh, amâo djŏ knŏng ti Việt Nam, bi ti dlông rŏng lăn trầm hương nanao hlue mbĭt hŏng dŭm klei guh myang jŭm bhăn leh anăn sa kdrêč amâo mâo dưi kƀah mơ̆ng klei kƀĭn đăo. Mơ̆ng gưl Ai Cập đưm, phung mtao ngă yua trầm hương mgơ̆ng ngă yang, pĕ iêu ba klei đing dlăng mơ̆ng dŭm yang adiê. Kinh Vệ Đà mơ̆ng Ấn Độ giáo, yăl dliê kơ trầm hương anăn lĕ klei khăp mơ̆ng dŭm pô yang leh anăn kdrăp mnơ̆ng amâo mâo dưi kƀah hlăm klei bhiăn mgơ̆ng mnơ̆ng ngă yang amĭ êa krông hăng. Pioh kkuh akâo kriê mgang hlăm hdruôm klei đăo khŏp, trầm hương mâo mpŭ mni êma blư̆ yap wăt Kinh Cựu Ước mbĭt hŏng Kinh Tân Ước, msĕ si sa djuê mnâo ƀâo mngưi êdimi mah. Trầm hương mâo ngă yua grăp hruê hlăm dŭm klei bhiăn mơ̆ng đăo hồi, jing sa kdrêč amâo mâo dưi kƀah hlăm klei bhiăn rao mgoh ti sang kƀĭn đăo myang mơ̆ng Hồi giáo ti sang kƀĭn Mecca. Hlue hdruôm Pháp Hòa mơ̆ng đăo yơ̆ng, knŏng mâo klei pô djă pioh hdruôm Pháp Hòa, snăn kơh dưi thut mnâo ƀâo mngưi mâo tlâo knhuah, pô anei gơ̆ trầm hương. Hương trầm anăn lĕ mnâo niết bàn, čuh ƀrui mngưi jing leh mnêč bi êdah klei mpŭ mni kơ đăo yơ̆ng, đru kơ anak mnuih dưi mâo hĕ klei bi hmăng. Hlăm mnâo ƀâo mngưi gơ̆ mâo lu mta hgăm, kyuanăn sĭt drei ñu kma anôk ala kƀĭn đăo gŭ čuôr sang kƀĭn Cơ Đốc, amâodah gŭ čuôr sang mơ̆ng sa hdră bruă rŭ mkra đăo hồi, amâodah čuôr sang yơ̆ng Việt Nam, mklă nik mnâo ƀâo mngưi bi mkŏ jih jang anak mnuih. Thì rõ ràng cái hương thơm là cái kết nối của mọi người. Ală mơ̆ng anak mnuih dưi dlăng djăp tĭng, ƀiădah mnâo ƀâo mngưi bi lar hlăm lam leh anăn bi mkŏ yuôm bhăn. Hgŭm jih jang hlăm sa anôk ala čiăng kơ mâo klei bi kƀĭn mbĭt mơ̆ng jih jang dŭm kdrăp kru tŭ yuôm hlăm ai tiê. Kyua anăn klă nik, bruă ngă yua nô ƀâo mngưi mơ̆ng trôm hương, gơ̆ amâo djŏ knŏng klei kreh mbruă, gơ̆ lŏ jing ngăn drăp tŭ yuôm. Hương liệu của trầm hương nó không những là một nghệ thuật mà nó là một cái tài sản, cái tài nguyên rất là đáng quý. Mơ̆ng dŭm gưl ênuk, mnâo jĕ đuôm hlăm mngăt êwa mnuih Việt Nam, mŭt hlăm klei yăl dliê đưm leh anăn hlue mbĭt hŏng klei hdĭp yang adiê mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Jing leh knhuah đưm, sĭt truh tĭt thŭn mrâo, hlăk gưl bi kkuh yan kdrưh k'ang mơ̆ng lăn hŏng adiê hlô mnơ̆ng mnuih Việt Nam, lŏ kkuh mpŭ mnâo trôm, pioh bi mkŏ dŭm klei bi hmăng. Klei bhiăn čŭ ƀrui mngưi trôm jing knhuah grăp čô mnuih Việt ti djăp gưl thŭn, hdĭp ti djăp anôk bi thâo sơăi. Čŭ ƀrui mngưi trôm hruê akŏ thŭn mrâo amâo djŏ knŏng kơ jih jang mnuih grăp boh sang. Hdơr wĭt knhuah đưm êbat siam hlăm hruê tĭt đưm lŏ bi đru kơ digơ̆ mơĭt klei bi hmăng hmưi kơ suaih pral mbha mbhai êđăp ênang hlăm thŭn mrâo. Và tài lộc trong năm mới. Ti krĭng Trầm Hương Khánh Hòa, mơ̆ng êlâo hlŏng kơ anei, mâo mnuih đưm khăng lač, thŭn mrâo truh dlăng djăp djuê mnga, mnâo trôm hương kƀah, ka yap thŭn mrâo. Hruê tĭt jing leh hruê bi hgŭm leh anăn sĭt čŭ ƀrui mngưi mnâo trôm hruê thŭn mrâo, bi mkŏ dŭm klei hnĭng ênguôt, klei hơ̆k mơak leh êgao, bi mkŏ hŏng atâo tiêt lăn hŏng adiê, bi mkŏ dŭm klei bi hmăng hmưi mrâo. Snăn, mnâo hương trôm bi êdah leh klă nik êdi hlăm klei kdrưh k'ang hlăm ai tiê mnuih hlăk mmông êgao thŭn hđăp, pioh kơ jih jang mnuih tŭ drông klei mrâo jăk siam mbha mbhai leh anăn klei êyâo mơak hlăm dŭm hruê thŭn mrâo. Găn gao dŭm krĭng lăn hruê thŭn mrâo, khă krĭng čư̆ amâodah anôk êa ksĭ, ƀuôn prŏng amâodah krĭng ƀuôn sang, snăn djăp anôk tŭ drông mnâo yan mnga msĕ si tŭ drông klei tŭ jăk lăn adiê, mngăt êwa mơ̆ng klei hdĭp. Knŏng mnâo yan mnga hyuôt djăp leh ƀuh klei êbat siam knhuah hdĭp, klei êlam kdrăp gru dhar kreh leh anăn klei mdê mơ̆ng krĭng lăn. Dŭm klei mdê kơ boh tŭ dưn ba wĭt dŭm klei tŭ yuôm prŏng, mkŏ mjing hĕ klei hdĭp mrâo kơ krĭng lăn. Ai angĭn mơ̆ng mnâo yan mnga. Mùa xuân thì phải nói rằng nó là cái gì tươi mới của vạn vật chứ không chỉ riêng Păt dah klač, yan mnga ba klei mrâo mrang kơ djăp hlô mnơ̆ng, amâo djŏ knŏng hjăn anak mnuih. Yan mnga anăn lĕ klei čăt jing, yan bhang anăn lĕ klei đĭ kyar. Thì trưởng thành đấy. Đối với con người thì Hŏng anak mnuih iêu anăn lĕ thành nhân chí mỹ. Yan puih ksă hrui pĕ boh mnga, yan Tàn đây là tàn trữ. Cây cối con người Yan êăt anăn lĕ yan djă pioh kyâo mtâo anak mnuih mnơ̆ng dhơ̆ng krơ̆ng ai kơ pô. Cái sức sống của mình để mùa xuân lại bắt đầu sử dụng. Klei hdĭp mơ̆ng pô, čiăng kơ yan mnga lŏ phŭn čăt đĭ. Yan mnga lă lar jing klei bi hmăng mơ̆ng grăp čô mnuih, grăp mmông mâo Tết, grăp hruê mâo Tết. Ngày nào cũng là Tết.